Ko ia ʻi he Funga Seisi he taimi ni ko e kau langituʻa ia mo e kau poupou ē ki he tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai. Fineʻeva. Fineʻeva ʻi Vaisoʻata Fīnau, taʻu 13, mei he Fele ʻa e Toʻa pea mo e Haʻapai High School. Tuku heni kia Sela Telefoni ke ne ʻoatu ʻa e hoko atu ko ia ki he tauʻolunga hoko. ʻOku ou kole ke hūfanga ʻi he tala kakato ʻo e lotu mo e fonua, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu ʻa e teunga ʻo e finemui ni. Ko hoku hingoa ko Fineʻeva ʻi Vaisioʻata Fīnau. Ko hoku taʻu 13 eni, pea ʻoku ou lolotonga ako he ako māʻolunga ʻo Haʻapai. Ko hoku manako ke u fakameʻite mo fakamanimani ʻi ha ʻaho kātoanga. Ko hoku teunga tauʻolunga, ko e teunga kakala. Ko hoku teunga tekiteki, vesa vaʻe mo e nima, ko e aoao kakala, toli, mo e tui, ʻa siʻeku fanga faʻē ʻi he lotu, mei he Funga ʻUlutolu. Ko hoku puleʻoto, naʻe ukufi ia ʻe heʻeku fanga tamai, mei he ʻOtu Fangavalu, mo e Fala-loutoa, mei he Lolo ʻa Halaevalu, ʻo hake ʻi Nukumaʻanu, ʻo lanu ʻi Tafengatoto mo e Vaisalisali. Pea ko hoku lolo tākai, ko e lote lolo ia ʻa siʻeku fanga faʻē, mei he Funga Haʻamonga mo Uasilaʻa. Pea ko e lolo tuitui naʻe ngaohi mei he fanga ko Felekie mo e tuitui ʻa Tamale, mei he mui hopohoponga mo e hala silopa, ʻisa mo e hopoʻanga ʻo e laʻā. Pea ko hoku fasi tauʻolunga, ko e faʻu, fakafasi mo fakahaka ʻe he faiako tutuku ʻa e ako māʻolunga ʻa Haʻapai, ka ko e fakafofonga lolotonga ia ʻo e ongo Niua, Vātauhui, pea mo e kau faiako ʻa e akoʻanga maʻa e kātoanga uike Haʻapai Masani 2018. Ko ʻeku kau langituʻa ki he kātoanga ʻo e pō ni, ʻoku ʻi heni ai ʻa e puleako, tokoni puleako, mo e kau ngāue mei he ʻapi ko Fele ʻa e Toa. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Sausini Pele, ka e kau faiako ko ia ʻo e Haʻapai High School, maʻu pē hoko atu. Mālō, ko Fineʻeva ʻIvaisioʻata Fīnau ia mei he Haʻapai High School. ʻOatu e fakamālō ki he kau langituʻa, kae pehē ki he kau faiako. Poupou mai ki heʻetau kātoanga ko ia Haʻapai Masani ʻo e 2018.